University, Japan also. Virtual class hobo. So, I just example disu. So, tar uporat eta dangor discussion hobo to create a academic collaboration. Third, a gutei session bilakot Ahomor ami Mohabiddyalaya aru university samuhor students ami prottekto thematic session ote jodio amar 2000 capacity kintu ami 200 studentor kane rakhisu. These initiatives are pretty new. Agot Gujaratot ba Orissa jetia hoy tat ebilak kora na jay. Ami investmentor logot R&D without R&D investment kotu nohoy. He karone ami gutei kekhon summitot 10% of the seats আমি স্টুডেন্টৰ কাৰণে ৰাখিছো যাতে স্টুডেন্ট সকল IIT গুৱাহাটী ইণ্ডিয়ান ইনষ্টিটিউট অফ টেকনলজি টিজ গুৱাহাটী আমাৰ ডিজাইন টেকনলজি যোৰহাট ডিব্ৰুগড় ইউনিভাৰ্চিটি ৰিজনেল ৰিসাৰ্চ চেণ্টাৰ যোৰহাট এই গোটেই বিলাকৰ চেন্ট্ৰেল ইউনিভাৰ্চিটি তেজপুৰ চেন্ট্ৰেল ইউনিভাৰ্চিটি শিলচৰ ইয়াৰ পৰাও যাতে ষ্টুডেন্ট আহিব পাৰে কাৰণ স্কিলটোৱে হ'ল মই গোটেই এইকেইটা দিন ঘূৰি মই দেখিলো যে the greatest attraction for any industry is the skill manpower. সেই কাৰণে আমি অসমৰ যিসকল যুৱক সমাজ ভৱিষ্যতে স্কিল মেনপাৱাৰলৈ ৰূপান্তৰ হ'ব তেওঁলোকৰ লগতো তেওঁলোকক আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিম ছিংগাপুৰৰ লগত আসাম স্কিল ইউনিভাৰ্চিটি দৰঙৰ যি আমি নিৰ্মাণ কৰি আছো তাৰো একাডেমিক টাই আপৰ বহুতখিনি কথা আগবাঢ়ি গৈছে সো এজ এ হোল যোৱা দুমাহত আমি যিমানখিনি চেষ্টা কৰিলো মই ভাবো যে এটা যথেষ্ট সাকসেসফুল ইন্টাৰেকশন আমাৰ হল road shows were very successful interaction বহুতখিনি successful হল আৰু এমবেসি সকলে আমাক এবাৰ জিমান সহায় কৰিছে these are all ভাবিব নোৱাৰা মই যোৱা নাই বিমল বৰা গৈছে he was equally taken care of সকলোকে মাতিছে all the embassies Thailand embassy Malaysia embassy UK embassy amar Dubai UAE embassy Korean embassy Japan embassy Singapore embassy Bhutan embassy all the ambassadors has worked very effectively of course because of Dr. Jaishankar and his initiative I have in my political career I have never seen so much interest for Assam গতিকে I am just মই ভাবিছিলো যে এখিনি আপোনালোকৰ লগত শেয়াৰ কৰিম অসমৰ মানুহে গম পাব আৰু আমি অনাগত দিনত মই ভাবো যে এইখিনিকে মূলধন কৰি আমি আগুৱাই যাব পাৰিম I am very optimistic যে যথেষ্ট MOU হ'ব যথেষ্ট ইনভেষ্টমেন্ট প্ৰপোজালস আহিব but then later we have to face some challenge যেতিয়া real terms আহিব মাটি দিয়া ইনভেষ্টমেন্ট প্ৰপোজালস ক্লিয়াৰ কৰা there will be some issues কিন্তু আমি কাম কৰি গৈ থাকিলে আমি all these MOU will be able to transform into real investment আৰু কিছু যিবিলাক সৰু ক্ষুদ্ৰ উদ্যোগী সকলকো আমি সামিট কৰি থাকোতে দেশৰ জিলা আমাৰ ৰাজ্যৰ জিলা উদ্যোগ কেন্দ্ৰটো যিসকলৰ সৰু প্ৰপোজাল আছে কাৰোবাৰ 2 লাখ টকা ইনভেষ্টমেন্ট 5 লাখ টকা ইনভেষ্টমেন্ট কিন্তু সহি কৰিলে অসমৰ চৰকাৰৰ বেনিফিটস কেনি পাব তেওঁলোক গুৱাহাটীত আমি নানো কিন্তু সমান্তৰালভাৱে জিলাসমূহতো আমি এডভান্টেজ আসাম 25 আৰু 26ত আমি কৰি থাকিম যাতে তাতো সৰু এমওএস বিলাক তাতো সহি হ'ব পাৰে কাৰণ ডাঙৰ কাম কৰোতে ক্ষুদ্ৰ আৰু মজলীয়া উদ্যোগটোক যদি আমি বাদ দি কৰো তেতিয়া হলে ইয়াত একো সফল নহব সো দিস উইল বি আ ভেৰি কোহেসিভ এডভান্টেজ 2.0 মই ভাবো যে অসমৰ ৰাজ্য আমাক সহযোগিতা কৰিব যিসমূহে ৰাইজে ইয়াৰ জানিবলৈ ইচ্ছা কৰি আছে মই যিমানখিনি পাৰো কলো আৰু মই এটা বিশ্বাস কৰো যে আন্দোলন বিবৰ্জিত শান্তিৰ অসমখনক আমি বহুত আগুৱাই লৈ যাব পাৰিম যোৱা দুমাহৰ অভিজ্ঞতাই মই ভাবো যে এটাই মই মোৰ মনত ধাৰণা লৈ আহিলো যে আমি যদি একেলগে শান্তি আৰু আন্দোলন বিবৰ্জিত পৰিবেশত কাম কৰো অসম বহুত সোনকালে ইণ্ডিয়াৰ এটা ডাঙৰ গ্ৰোথ ইঞ্জিন হৈ পৰিব আপোনালোকৰ যদি কিবা প্ৰশ্ন আছে জাপানৰ জাপান চৰকাৰৰ অনুমোদিত দুটা কোম্পানী অসম চৰকাৰৰ লগত MOU কৰিব
তেওঁলোকে পৰ্যায়ক্ৰমে অসমৰ কলেজ আৰু স্কুল বা ইঞ্জিনিয়াৰিং কলেজত জাপানীজ লেংগুৱেজ প্ৰৱৰ্তন কৰিব আৰু তেওঁলোকৰ পৰা জাপানৰ প্ৰফেচাৰে আহি শিকাব। অসমে তেওঁলোকক থকাৰ সুবিধা দিব লাগিব, তেওঁলোকে শিকাব। 9 মাহৰ কোৰ্স কৰাৰ পিছত শিক্ষাৰ্থীজনে ইয়াতে এটা এক্সামিনেশ্যন চেণ্টাৰ হ'ব, জাপানৰ ওপৰত এক্সামিনেশ্যন চেণ্টাৰ, আৰু তাক পাছ কৰাৰ পিছত তেওঁলোকক জাপানত নিশ্চিত চাকৰি দি লৈ যাব। আৰু কোনোবাই যদি জাপানত যাব নোখোজে, ভাৰতত যিবিলাক জাপানী কোম্পানী আহিছে সেই জাপানী কোম্পানীবিলাকত চাকৰি দিব। কোনোবাই যদি বোলে মই ফেমিলি বা মই কিবা কাৰণত ভিছা নাপালোঁ, পাছপৰ্ট নাপালোঁ, so there will be two options. Either they will be able to work in the Japanese company in India or Southeast Asia, কোনোবা ভূটানত আছে, কোনোবা বাংলাদেশত আছে, কোনোবা মালদ্বীপত আছে, তাতো কৰিব পাৰিব, or they will be able to work in Japan. So initially they have indicated 50,000 যে অসমীয়া ল'ৰা ছোৱালী 50,000 তেওঁলোকে লৈ যাব পাৰিব, আৰু আমি যিমানখিনি সুবিধা ল'ব পাৰোঁ। ছিংগাপুৰৰ ইণ্টাৰেষ্ট হৈছে নাৰ্ছিঙত। তেওঁলোকে অসমৰ BSc নাৰ্ছিং চৰকাৰী যিকেইখন কলেজ আছে, সেই BSc নাৰ্ছিং কলেজ কেইখনত তেওঁলোকে ইংলিছ কোৰ্সটো ইন্ট্ৰডিউচ কৰিব। তেওঁলোকৰ এটা সিলেবাস থাকিব, সিলেবাসটো আমি কৰিম, আৰু এমবেচিয়ে যিমান ল'ৰা ছোৱালী সেই সিলেবাসটোত পাছ কৰিব, ছিংগাপুৰ এমবেচিয়ে লৈ গৈ তেওঁলোকক ছিংগাপুৰত চাকৰি দিব। অসম যাৰ ওচৰত আয়ুৰ্বেদ আৰু বেদৰ জ্ঞান নাই, বেমাৰ চিচৰক সুশ্ৰী ধনমন্ত্ৰী আৰু শ্ৰৱণ ঋষিৰ পৰম্পৰাৰ অনুৰূপ অৰিজিনেল চ্যৱনপ্ৰাশ কেনেকৈ বনাব? আমি ঋষিৰ ঐতিহ্য আৰু বিজ্ঞান অনুসৰি 51ৰো অধিক মূল্যৱান বনৌষধি আৰু কেশৰযুক্ত পতঞ্জলি স্পেচিয়েল চ্যৱনপ্ৰাশ বনাইছো, যিয়ে আপোনাৰ শৰীৰক মেডিকেল ষ্ট'ৰ বনোৱাৰ পৰা বচায়, আপোনাৰ নিষ্পাপ শিশু আৰু পৰিয়ালৰ ইমিউনিটি বঢ়ায়। যেতিয়া শ্ৰেষ্ঠতম পতঞ্জলি চ্যৱনপ্ৰাশ আছে, তেন্তে অৰ্ডিনাৰী চ্যৱনপ্ৰাশ কিয়? We tomorrow in our cabinet we are going to approve various new industrial parks. আমাৰ কাম চলি আছিল, আৰু তাৰ পিছত মই ভাবো যে SEZ to কৰিব, পাৰ্টিকুলাৰ ধৰক ভূটানে অসমত SEZ কৰিব পাৰে, যোগীঘোপাৰ কাষত তেওঁলোকৰ এটা SEZ বিচাৰি আছে। গতিকে গোটেই খালি অসমত এটা সমস্যা আছে যে 6,000 একৰ লেণ্ড একেলগে লাগে, আমিতো দিব নোৱাৰোঁ। গতিকে অসমত অকণমান আমি যাতে মানুহৰ আপত্তি নোহোৱাকৈ লাহে লাহে আমি নেভিগেট কৰিব পৰাকৈ আমি কাম কৰি গৈ থাকিম। This is the topmost priority. Without travel advisory being withdrawn, you cannot have investment from foreign. Because if you cannot come for 7 days, how you can come for investment? So already at the initiative of Dr. Jaishankar and in pursuant to my interaction in Japan and Delhi, Australia High Commission and Japan High Commission has already taken initiative. Japan team is here in Assam. Australia team will come day after tomorrow. Australia team is coming day after tomorrow. They will interact with our police, they will interact with our people. সাধাৰণতে কি হয়, এই এডভাইজাৰী বিলাকৰ important thing is they don't only talk to the government, they talk to journalists. So one journalist said, "No, কি হ'ব অসমত, finish." They will meet one professor. वो बोलेगा नहीं असम में कुछ नहीं है, यहाँ माना रिक्सी है, खत्म. So this requires a huge people support. और काक फोन करे हमें ना जानो, we don't know whom they will talk. So withdrawal of travel advisory is a very difficult thing, but I am confident that মই সেইকাৰণে কথাখিনি আপোনালোকৰ জৰিয়তে মানুহক শ্বেয়াৰ কৰিছোঁ যে next 3 months there will be lot of query from foreign embassy. Because we have officially moved to everyone to withdraw the travel advisory, because if you look at the last 3 years crime data, reduction is at 66% and there is no adverse
incident in Assam. But when somebody will say, suppose tomorrow a Assamese vernacular paper writes that नहीं Assam में तो यहाँ बम फुटाए वहाँ बम फुटाए फुटाए भी नहीं फुटाए. But if you keep on publishing, those newspaper goes to High Commission. They will immediately translate. So changing Assam cannot be done by only Chief Minister. It has to be a people's movement. যে সকলোৱে মিলি কৰিব লাগিব. So you have to give a good vibes. আজি নহলে আপোনালোকে ভাবক গোটেই অসমত কাজিৰঙাৰ দৰে UN হেৰিটেজ সাইটত মিনিমাম 50,000 ফৰেষ্ট টুৰিষ্ট আহিব লাগে. মানুহে কি চাব গুচি যায় ফৰেনত. But because of travel advisory, nobody comes. It is a Prime Minister মোক সুধিছিল যে ইয়াত কিমান আহে, কেই লাখ আহে. মই বোলো সাহেব ইয়াতো 1-2,000 ফৰেন টুৰিষ্ট আতে হে. He was shocked because গুজৰাটত যি নেশ্যনেল পাৰ্কছ আছে অসমতো ইমান জন্তু আছে তাততো ইমানো নাই. তাত ওয়েদাৰো বহুত গৰম হৈ থাকে. কিন্তু তাত ট্ৰেভেল এডভাইজাৰী নাই কাৰণে দুনিয়াৰ মানুহ গুচি যায়. সেইকাৰণে উইথড্ৰয়েল অফ ট্ৰেভেল এডভাইজাৰী ইজ দ্য ফাৰ্ষ্ট ষ্টেপ ফৰ ইনভাইটিং ফৰেন ইনভেষ্টমেণ্ট. এতিয়া আমি অলপমান ইনভেষ্টমেণ্ট ছিংগাপুৰৰ পৰা আহিব, অলপ জাপানৰ পৰা আহিব. বাট দিজ আৰ অল প্ৰাইভেট 1-to-1 মিটিংছ. কিন্তু যদি মোক ভাল পালে, মই ভাল পালোঁ, মই কিবা এটা কথা তেওঁক চাৰ্ম কৰিলোঁ, তেওঁ চাৰ্ম কৰিলে, অৰ দেয়াৰ ইজ ছামথিং জিঅ'গ্ৰাফিকেলি অসমে কৰিব লাগিব, উপায় নাই, তেনেকুৱাক বাদ দি বাকী কোনেও আহিব নোখোজে আনটিল এণ্ড আনলেছ ইউ উইথড্ৰ or you modify the travel advisory. So Japan and Australia has taken up now that in their agenda. Let's see, but it all depends about their assessment in Assam. So if assessment goes wrong, then whatever I will say, they will not agree. So it is all depends on the assessment which will be independently made by the embassy, and they will not be influenced by government on that. Last time we have government investment, as I mentioned you all the 3 investment. But this time we are focusing on private investment. So last time we were more focused on government. This time, because ultimately government to PSU will not do beyond a point. So last time advantage 1 was on government infrastructure like gas grid, pipeline, Numaligarh. But this time suppose we are trying for not a refinery, but we are trying for sustainable aviation fuel. So that will not come under government, that will be come under private. So this time it will be more focus will be on more private investment, but there will be some government investment. There we will have a very good breakthrough. You will have investment beyond the imagination. So I am looking big this time. I am looking big, but I don't know whether I will be translate all those later on, because when there will be big announcement, they will ask for big land. Whether I will be able to give later on, I don't know. But at least you will see lot of enthusiasm and lot of involvement of leading industries this time in our summits. During this investment summit. And this time we are not signing any flats, bagara, jo casual things we are not signing. Be important to the small and medium industries. So, are you giving any emphasis like Portable rail industry or Nadu? These are for that you don't have to have advantage Assam. That today we are dedicating something which Assam do not know. Whatever is a 365, you should do every day. So that 2 days we will do something for like which people of Assam is not aware of, or we have not opened up the lines. So সেই 2 দিন আমি কি কৰিম যে কোনোবা আহি ক'ব যে ইয়াত আমি গ্ৰীণ এনাৰ্জি কৰিম, হাইড্ৰকাৰ্বন কৰিম, যিবিলাক আমি নাজানো. সৰ্থেবাৰী শুৱালকুছি এইটোতো 2 দিন কৰিব নালাগে, তাত আমি 365 দিনে কৰি থাকিব লাগে, বিকজ দোজ আৰ আৱাৰ প্ৰাইড. আৰু তাক আমি কিন্তু আমাৰ এক্সিবিশ্যনত আমি সৰ্থেবাৰী শুৱালকুছি তাক আমি প্ৰজেক্ট কৰিম. কিন্তু যদি 5 বছৰৰ মূৰত 2 দিন অকল সৰ্থেবাৰী শুৱালকুছিৰ কাৰণে কৰোঁ সেইটোতো নহ'ব. So these 2 days are for the investors. But বাকি 5 বছৰত 2 দিন, বাকি গোটেই সময়খিনি আমাৰ স্থানীয় বা উদ্যোগৰ কাৰণে.
যেনেকৈ মই ক'লোঁ যে আমি তামোলপুৰৰ মৌ-মাখিকো লৈ যাম। চ' দ'জ উইল প্ৰজেক্ট যে দিজ আৰ আছাম। কিন্তু অসমত থাকাখিনি চলি থাকিলেতো আমি আনএমপ্লয়মেণ্ট ৰিজল্ভ কৰিব নোৱাৰোঁ। চ' উই আৰ ফ'কাছিং হোৱাট উই কেন ব্ৰিং নিউ, আমি নতুন কি আনিব পাৰিম অসমৰ কাৰণে। Assam is primarily focused on tea and petroleum as our economic portfolio, but now we are trying to diversify. What will be the top sectors that you see that tea has already touched its last line. So from here, you cannot take the tea to the next level. So hydrocarbon, people are withdrawing. People are saying that no fossil fuel. So already Prime Minister has assured in COP summit that India will not use hydrocarbon after 2035, 50%, 2070 fully. So both this industry will have a traditional industry, will keep on working on that, but our focus will be new technology, new energy, like I told about sustainable aviation fuel, pump and storage, solar. So these new technology. Second is semiconductor. Third is deep tech, like data center, global customer care, GCC. So AI data center, tech centers. So I am focusing because আমাৰ যিহেতু বহুত মাইন্স নাই, বহুত মিনাৰেলছ নাই. So I am mainly focusing on the human resource of Assam. So that is why we are focusing on AI, semiconductor, deep techs. So we are focusing on those. Mr. Chief Minister, how confident are you about defense corridor in Assam? It is processing well, but I am sure that we will get one or two good announcement on defense industry this time in conclave. I think we will have some beginning. Defense corridor projects is now at the consideration of the defense ministry. Sir, how many international defense manufacturing companies will I think we have not kept the session on defense. No? We have kept, sir, but we are focusing on anchor industries of government. We are focusing on government anchor industry because in Northeast, inviting international players on defense, you need clearance from Government of India. Sir, investment বাহিলে skillful laborer সমস্যা নহ'ব। ইণ্ডাষ্ট্ৰী বাঢ়িলে তাৰ লগত অসমৰ এডুকেশ্যনো আমি ইম্প্ৰুভ কৰিব লাগিব। আৰু আমাক ইঞ্জিনিয়াৰিং কলেজ লাগিব, আৰু পলিটেকনিক লাগিব, আৰু ITIs লাগিব। গতিকে অসমত যিমানে উদ্যোগ বাঢ়িব, যেনেকৈ মঙলদৈত এতিয়া 10,000 ল'ৰা ছোৱালী প্ৰডিউচ কৰিব। চ' 10,000 ইজ গুড এনাফ এভৰি ইয়াৰ ফৰ নেক্সট 2 years. চ' নেক্সট 2 বছৰৰ কাৰণে তাৰ আমি কেম্পাছ কৰিব লাগিব। গতিকে যিমানে অসমত উদ্যোগ বাঢ়িব, আমি অসমৰ যুৱক যুৱতীৰ অধ্যয়নৰ যিটো ব্যৱস্থা, বৰ্তমান আমি পলিটিকেল ছায়েন্স পঢ়োঁ, বুৰঞ্জী পঢ়োঁ, আমি লাহে লাহে তেওঁলোকক স্কিলৰ প্ৰতি আকৰ্ষিত কৰিব লাগিব। I am not Chief Minister of other Northeastern states. My sole focus is on Assam. I cannot, under federal setup, I cannot represent other Northeast states. I cannot coordinate. I have no authority under this. I am CM of Assam. I have to focus on Assam. Coordination job central government has to do. CM of Assam has no coordination role with the other Northeastern states. This is an emotional definition. And we are asking to do it in isolation. So I have asked all the embassy that look, you treat Assam in isolation with the other Northeastern states because we cannot influence on the outcomes of other Northeastern states. How much do you think that there is interest in terms of setting up industries in Assam? Number one. Number two, you're talking about the human resource that we have and filling them up to meet requirements with other countries. Are you also looking at a roadmap starting from this advantage Assam 2.0 to create that ecosystem? So unless you have an ecosystem, you really can't really build it up for the next 10 years, 15 years. So what is that roadmap that you're looking at? You see,
the most important thing to attract foreign investment, you have to start from point zero. Point zero is the withdrawal of the travel advisory. So after traveling to all the country, I have realized that without that being withdrawn, we cannot do more. So that has now been taken care of. Second, whenever outside people comes, they want what is your strength. Either you have to be strength on mines and mineral, or you have to strength on skill. So we have to working on a pathway which will create a unique identity for the state. Third, you have to ensure that peace and stability in that state, right from political stability to economic stability to stability of the law and orders. So we are working towards that, and we have already, in spite of this limitation, we are already in process of doing some MOU with the people, or basically we will have some foreign investment this time out of advantage of Assam in spite of this limitation. But if we can address this limitation, I think there can be much more. So we have to, after this summit, first time we got exposed. Earlier they don't want to talk about Assam only. Last time also I visited, when they said that I am from Assam, nobody wants to talk. So they only talk about rhino and all these things, and they goes away. This time they are talking seriously, and more particularly after Tata Semiconductor, there is a huge vibes across the new deep tech and AI industry. They have taken me to 4 important industry. Micron has taken Silicon Box in Singapore, then Singapore entire semiconductor people, they have taken me to their office. So there are a lot of buzz around Assam. So let us see how we can convert all those buzz. And 25th and 26th will be a very important day in the history of Assam. You see, we already 7,000 people have registered, and all these are from some or other companies only. But how many will invest, how many will come to see, that those will be matter of debates. We can address that issue only the post-conference. Second advantage, Assam will be a very important milestone. After that, it will be on people of Assam to carry on it. So if people of Assam cooperate, by skilling, by creating a good ecosystem, creating a educational free atmosphere, I think that can be a turning point. But now, what will be in future for us, that I cannot predict it today, but I am sure that those 2 days will be a very important landmarks in Assam history. We have missed an opportunity when Japan PM wanted to come to Guwahati. So this, if we missed again, I don't know when we will be able to recover. So we Assam has a sometime kya hota hai, we missed our historical opportunities. So if we keep on missing opportunities, then it will be a difficult thing. Nalag eta apunak moi koise, please do not drag me in politics na tomorrow. যেহেতু এটা জাপানৰ এম্বাসেডৰ আহিল, আপুনি তাত এনাউন্সমেন্ট কৰিছে জাপানৰ কাৰণে স্পেচিয়েল স্পেচ দিব, কিমান আশাবাদী জাপানৰ লগত? মই ক'লোৱে নহয়, জাপানৰ লগত কি কৰিম আপোনাক তো মই অলৰেডি কৈয়ে দিলোঁ যে আমি এমপ্লয়মেণ্ট, স্কিলিং, জাপান ইউনিভাৰ্চিটি, মইতো অলৰেডি আই হেভ আনচাৰ্ড ডেট কুৱেশ্যন. We were trying to bring from Bangladesh, but that didn't happen. So, no, I think with Brahmaputra also things are in good place. Once Fulbari bridge is done, we can reach Matarbari in 8 hours. So not done, no. These are the misinformation. It is being done. So
So you cannot have a breeze along with the announcement. So 2020. No, cable is a new thinking. We are now thinking. Like all the announcement is being followed up very, very religiously. Like once Fulbari Bridge is done, you have a gateway to Matarbari port within a period of 7 hours. So lot of things is happening, but only thing that to convert all these things you need a decades. So things are in place. So bringing cable by Brahmaputra is the idea of state government. Now how we will be able to sell it to the central government, that will be depend during that period. My speech will be on that. Now how Mr. Sindhia will able to convert it, that will be, we have to see. But why I mention this, that after this summit there are a lot of thinking going on. I am just giving an example that at what level we are thinking. যে মানুহক তো এটা চিন্তা লাগিব, গতিকে অসমক আগুৱাই লৈ যোৱাৰ কাৰণে আমি কিমান চিন্তা কৰি আছো, আই হেভ জাষ্ট গিভেন ইউ দ্য এক্সাম্পল। হ'ব চবে? মিডিয়া হাউচে থাকিব তাত মিডিয়া। ঠিক আছে মানৱেন্দ্ৰ, एक काम करना फॉर ऑल द सेशंस गधूली प्रेस रिलीज इश्यू करिब पराকৈ, जैसे समिट ऑन मान लो सेमिकंडक्टर्स हुआ, व्हाट इज द डिस्कशन, व्हाट इज द आउटकम, এটা তাৰ ওপৰত প্ৰেছ ৰিলিজ যদি মিডিয়া চেণ্টাৰত আমি লগে লগে দি দিব পাৰোঁ, কাৰণ এজন মিডিয়াইতো 6টা চেণ্টাৰতে যাব নোৱাৰে। যেতিয়াই যিটো চেজ হ'ব সেইটো আমি ইস্যু কৰি গৈ থাকিম। নহ'ব, উই হেভ মেন পাৱাৰ, আমি পাৰিম, এইবাৰ আমি কৰিব পাৰিম। গোটেইকেইখন সেশনে ইউটিউবত লাইভ হৈয়ে থাকিব, গতিকে এজনে বহি তাক সাম আপ কৰি দিয়াটো, এণ্ড हर सेशन को कॉन्करेंटली लाइव होना चाहिए, जिए जार इंटरेस्ट हेतु जाते सब पारे। थोड़ा सा मानवेंद्र काम करो, थोड़ा प्रेस का जो लोग हैं सबका साथ एक मीटिंग कर लो, सो दैट व्हाट हेल्प दे वांट, लास्ट टाइम जैसा कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। ফটো জার্নালিস্ট PM থাকা সময়ত সোমাব নিদিও, গ্যালারি দি দিব না, গ্যালারি দি দিব। বিহুত গ্যালারিত এটা কাম কৰিবা, যিটো গ্যালারিৰ পৰা এওঁলোকে জুমত ফোকাস পাব, তেনেকুৱা গ্যালারি এটা ফটো জার্নালিষ্টৰ কাৰণে দি দিব। খালি ফিল্ডতহে PMৰ SP হ'ব। আৰু এবাৰ এটা কাম কৰিব, সামিটৰ যিটো ৰেকৰ্ডিং সেইটো মানে যোৱাবাৰো বহুত কোৱালিটি হোৱা নাছিল টিভিত, কাৰণ টিভি যিহেতু সোমাব নোৱাৰিব PMৰ তাতে, গতিকে আৱাৰ ৰেকৰ্ডিং কোৱালিটি শুড বি ভেৰি ভেৰি গুড। তো এইটো অকণমান ডিছকাছ কিবা থাকিলে বিমল কনষ্টেণ্টলি থাকিবই, আৰু এইকেইদিনৰ পৰা কালিৰ পৰা এছেম্বলি হৈ যোৱাৰ পিছত 17 তাৰিখৰ পিছত আমিও মোটামুটি তাতেই থাকিম, গতিকে যি এডভাইজ আহি থাকিব আমি এড্ৰেছ কৰি গৈ থাকিম। থেংক ইউ।